see a fair quiet bit near the abo. And Tiana Parliament, my 2 million Ghana cedis say. Mofanko, Amofanko, or more a year Nidino. Na from we are curious studies new year, that's a moshe, that's a bit to me, Abamo, budget, ni more. Not Mababoya money. The ain't me, Mamswa, no Mababoya money. You know, because that broader work, no, at the end, I'm good for me, because it take it time, a lot of consultation anyway. But that 2 million over the mile, you know, and no, I hear quiet before a bit disbursing as soon as possible. Near the ama, we have friend saying, near the ama patients, no, said the bear, a bit near so or more here, one, I say. Yes, a committee, including the patients, Nankasa, is almost spokespersons, no, and Confirmatory Teaching Hospital CEO, Kolebu Teaching Hospital CEO, Central Region CEO, Community of Medical Directors, and Dr. Siasari in a DASA committee, no, me as make us a committee, no, any who say. I would say some fees and charges be our parliament so approve here and teaching hospitals no. And some fees and charges be our approve. So see fees number 491. And the so okay, so 491 no. At the end I so you bet me this 2 million no aye. Now the Koba and say Koba Kolibua I want 80% of the patients there Okay. Na also nyamiadom omo philanthropies bia oboa omo enti the kwaya necessary on philanthropies are oboa yen na sa philanthropies si otua 380 my dear the difference between the 380 and the 491 saying the kwaya no that difference near 111 and you see okay. The 111 there, in your patients now work Kolebuno are more benefited from self philanthropic no support no. You bet near bridges are gap no either amomo near 491 no. But the only challenge they say almost here between 6 and 8 sessions per month. And no the event mean yes are 6 and 8 sessions no. But event near tia emu me look at. Emu nti so emu me no. 222. And it's 222 media. You bet me the amount that dialysis patients now over philanthropic supports no. You bet me their support here. Now I know you're for Kolebu. Over company not here. But Mpacho mitio doctor. Over company not here. You share numbers no. Omnes Central Region and I think that's Tamale also. Almost said that also because I just 20% of the numbers, no. Okay. It's okay. Almost so. Said you better on bit me Kolebu for na be plenty. Almost you best supported 2 sessions in our mom, but that 2 sessions, no, you bet piano at full cost, which is 491, based on the fees and services now. Omuka say, say the sound on Bejano. And commanding in no. Okay. Okay. Yeah, trying to say the report no abreme sa small committee na set for disbursement of that 2 million no. Enti ye hwe e kwan e be fa so e be implement it. Enti ye say me name board no to discuss it. You discuss we are eno no na afi asase na way for no. The can say ombenya support kakra. Okay. Okay. You doc na ebeche kakra na. Baby adru ne die ye wi adwuma no ne nyina ne se akaketua bi se medin komo because parliament sana parliament dey my 2 million in enche. But you see I see a developing code for patients no anyway into not just the technical and your map na kadafe are starting team. Yeah, I see an investor 1st June. The letters are starting. No problem. Na doc, sika no ebeko patients no ho anase ebeko hospital facilities no. No, ebeko as part of your claims. No, you be develop a special code be more. Okay. And we know. It's a special code. Don't you ever be developing this year?
you develop ya near the ama teaching hospitals so na afi na no na dog about to say omo association no if me part of the association I mean to mean benefit ya na and let's say mega to say omo association omo nkasa ka committee na ho yes nti omo na dey omo formula ba e no omo nkasa na say we needy we nya needy we omo na kire nti omo nyina omo ka ho Mate doc Matiase anope ya te se eja wo kodi dwuma foforo nti en ha opi ti anope me na wase ma ye na wase pa nyame enhira so abrebi abeto afa kumase bia na eja wa besra ne atena se e di health insurance nkomo yi bato me da mase baba yo nyame enhira so for Dr. Abuaje da Costa ena yene no akwakudi enkomo no ono ena ye pene kwankyerefo eda National Health Insurance Authority ono ena ye pene kwankyerefo eda ano ena yene na akwakudi enkomo nti enuanom a dialysis ne kidney ensem no nra menua bia mobekaya yene no ne etane ne diguma wo fie ha pa ne ne di nkomo eba kidney issues na yene no edi nkomo efre no eye se obed amanfo dodo no a de omunim ne pa ye se anapuna but ne din edi se obed no tra de o St. Louis eye school ya ewo ye kire he ya St. Louis school ya ewo ye kire he o tra de wa Dum Presby ena oba St. Louis ahase busiafo na owo kidney issues bi na wa battle for the past 4 years there wa battle kwa enra anopa na me wa ha na send me message say ya unia no ko na mse like no omo dey picture to so na mse ye men kasa bio because na me hu say me nua no wa ko yare no like they also ye bia nra na ye pharmacist edu baby no also jadwuma etnafie hwe ne kunu no wo ma like na edenti say obede ne abusuane nyina memamo yakopa sa kidney issues ya ye ka ho asem ene dialysis asem ya ye kan abusuafo enafom kra ebia ye kan no ebi ne ufie binti no obefa ne se yetuetue waso na se bi pie ufie me nka bone ma ode but enye easy kra every week ni nyina no ebia o se okọ dialysis machine so ebia twice obi ono obekọ no Tuesday na wakọ Thursday ana ebia Friday no de atwa weekend na de ababesi Monday and okoba kubia sene Dr. Ekano na eye 340 something Ghana cedis ba kubia o nti okọ Tuesday sa 300 and something obetua okọ Thursday 300 and something obetua nti am fan say week no when yakra na so nya be 700 Ghana cedis a wo de kọ akwakoda dialysis machine so hu ekotwe o kidneys na yemre nti entimi ohunsuo na ewo no onum nsuo ni ade no entimi ene nuane a wudie no entimi nsuo ni ntimi nane dane ebia mfa odwunsom ni ade empie nti machine kotwe sansuo no na omoja na efia bam no asatwe ede foforo agu ne padua ne mu ase na Nyankopon si boye no o systems na eye adwuma esesa sa na ema no entimi enye bio nti machine no ena ekwakoboa o na aye nti enafom omo a no moko private hospitals ekoye saade ewi no na enye easy kra na osaso panie bia also wono all the time like ade no enafom and mentiasie so say young boys and young girls and yare ewi APP omoso kidney de ne nkakane yebon se bia so bi kidney ho atechemo a na ono no owo be ne 70 ebia ne 65 okika ko ne 70 so ena ebekwa normally e bia metekra so obi ono mo a oye drugs
so omo a ebi onom nsa bebre kwa nsa ni nsahwea mo a oje a enye no omo na ya na ye hunu se ebi a kidney no ye be hu se onya problem ho obi ebi a drugs we ni cocaine ni jot bebrebe no so any be hu but this time small boys small girls ye ni kidney asay ye kwa transplant and ya no be say me say ye dia eye say enen kwala insa wie bebrebe no a obewe insa from anopa from Monday to Saturday from Monday to Monday wo wen sasa eye no ana jot ne eye we ene adame mo bobo ada drugs are boys no eye dia what am I say eye ebia ye duane a ye di say me di me fufuo me di mabetie me di me banku ba fufuo no say nananom edi ya ade nti ne me kodi a ekwa akose me kidney what I say eti mesre say young boys ni young girls no yes san yesu ni e ban ne kakra yesre mu a why eni je bebrebe no jak ukun hu so akosi me say so akọ konfanoche pa konfanoche asema ye ken so akọ hono pa ko hu small boys ebi okra o mo ye nkwala nkete yes ni kidney asay na o mo didade machine ni ebi ne ye hwe wo TV so Habisa for young boys and young girls no yes remwate yes remo be nije bebre wan na mejimani ena enije na enkonyao edoso dodo na gba besia beko na yesi wo ma de ye o ma abe yesi afani se shisha o sede nenam ni hunim nenam nani ase nam na sum na waye de tinkon tintain otenu ente ukun we special appeal anopay mesremu na ma ye mesremu a young and omo suffer sadie we ya you was a nice girl nice gentleman be fe na unse basa so na ma ye hoya fita amana ye hoya no unse nipa no oyare abusafo yes remwati yentete ebi ameke obi ti baby obi dimatem that's how it is obi ti baby obi dimatem krachi masaja ujaya sum masa ona den na wan me na nabi obi krati me catch us say me na na onom nsasa onya 80 me na na oyese sa onya yi onyare bia una na penso no nya open so ya o una na penso una na that time na bia oni mo friend say ne mudi na anadwo no dose ene saa mo ne ma na mudidi na anadwo no so bia na una na no onye saa una na bia no oni fufuo emfa nkotena office no odi fufuo no ye okọ afuom koye adwuma ma saa ayi me friend say hwan start no asa akọ bene ewo afuom ho ben na ye didi de kotena office ye didi ne de tie condition mu na ahye yeso se ya tenkon ne yesisi ho na nafuna ye totwetotwe yes why kama nye kama na wo ye esrem wate yentete ne ma so na ye besre ye papa no mo so ne ma me no mo a yankopon atom nsem no eye me de se ye ne Dr. Aboagye da Costa edi nkomo ne o chechire mu se ye nya esikafo bebre a omo nkran a omo support eye omo amokoye kidney omokoye dialysis no Springfield ne ade omo donate bia month bia o se medisikasi akoto kolebu medisikasi akoto 37 omo beba hono ababe dialysis no momfa nso so omo sika no so emfa emma omo no ye besre ye papa nom ne ye maame no mo a moso nyankopon atom nsem ewo kumase ewo ebia utiemi osunyan utiemi otakrade utiemi otamale bebi a utiemi bia no so donfo na domo na wato nsem a ebia yeso yebetima fa to ye ho so se ye ntutu so odudu a ye di save the general public no ebia me ti ebia se na me di akwa konfa no che o ye papa envoni nkodi achi se sika na me de koye no mode ye de asa wo papa ye na wo ye no kra no wo de question mark aton wo de why your papa forget it whether odebeko onfa nko no wo de akwa konfa no chefo ye nye sa papa no why ye besre papa no mo a ni ye ma me no mo nyankopon atoto mo nsem no se ye support
Konfanoche nyame ya adoma no pe ye ne ye bra peni kwam from pon kasa de ma Konfanoche aban ya sabe de nkomo se ose by the end of June dialysis machines no ombenya makoma ko 12 ombenya makoma ko 12 a ebeye adwuma at a go na aboa ye nuanom no a kidney ne ade omo ewo bie nti yen so a nyame ato ye nsem nyame ato ye nsem a ye wo bie no yenko Konfanoche na yenko support wo mo kakra heal Konfanoche project no egusu a ye so hu nti o sempo ne on kaprem ye sure say esa niam we nyina ehihye mu yemfa nto ye ho so na yemmoa na enye peye na enye fe enye krabehwe emfa emma yen mame enko na yenkodi enkomo kakra emfa ya pomudin ehom ye ko time herbal ho na yakwa kudin komo kakra de afa apomdo mame nyako ma che ho ye nyame adom me ho maminti wa no peye medase etiefo eni ahwefo ene time herbal center ba say ye de wapom de ho komotwetwe ebrel me pacho enyi wa fidie no emfria esan say obi wo hono ma say time herbal center na say ye ka say ye ba betwetwe apom de ho enkomo a na afi na oba be yi na fidie no afria medofo pa said de na all ka no ya de wo hoi eya ene chimato bebre dead we ni padua no emu a ye bu ye ni akusu medofo enu ntina me seta me twiku tie me na wahu Adea eye wabon se enye adepa na eye me wo mini padua no emu no time herbal center eye adwumaku a ye de habama na eye adwuma esan se Twediampo edi nimdie no adom Dr. Kennedy na odi nimdie no edom no wanfa antna ne fie enko a o na emom otre ne nsam ama ebi aso amaman titru no oman Ghana eso enu nti obi biara o tie me na o stan so ehwe me no ne a wanom time herbal center ye no ni bi da bia de adanse ebeba na se obeka che o se de duro no ti ye esitie time herbal center ye di nu akuku damienu na aba adwaman eso na edru di kan eye time herbal mixture o se afi malaria fever bia aye ziba ewo mu no ebetu akọ eno ho nkomo na ye ba bedie na ka eche foforo time herbal mixture na sa ne capsules Paul Lamantam na so osene edikanfo edru we enso ebo adwuma ankasa na wo peye no bi atwa wo de wani chirem ewo pharmacy shop chemical shop and a herbal shopper ubenya bi ato ni a wopen dodo etu no enko Osons pharmacy atonsu Monaco me pacho imrom Abidjan house okwa bebia yetu no to no bia benya time yonu ni bibia etu ato ma memfa doctor number no ema obi biara wo hwe me bia nso ni TV no anim ye number no enegu ehonom no fane frɛ doctor sesie na ni a wo tie me nso no number no ye 0244 417 669 0244 417 669 Kaise edino time time herbal mixture time herbal mixture na sa ne capsules enenro no adoso enunti se wokọ ne ka kire o se time nro no asa enunti eduro bi wo hon ma eye adwuma te se time ma medofo pa men so dane da me ka se time herbal center ye nro no edemu ba ko pe eduro bi ene won ma ene ne ye adwuma kora na se ese no na time herbal mixture medofo pa eye ebibiduro krogen doctor wasua de doctor kofa ba ya wonimu de ekeke nubuna habama nuehini dunsini ene bom na ode eye time herbal mixture na me no mienu beka ya kane na ne ene ma me no anase na nanom ewo enkrase no anase kane no na ye na nanom habama na ye pempai weni e we wai weni ye tu we yase ne abeworo ho na ne ye de aguda de sem na ye de nsu awu na ya noa wie ye se eye dudu anopa bia wo benum bi awia anwumre bia wo beba benum bi esanse na eno na eboa ema ye na nanom enya ahoden ankasa eno na eboa ma ye maamenum etimi wududu mienu ne ache o made nyina ewo ho asabi ne ye mfase kan enka wo mu esanse ehabama no ye so bi na ye tua bi na ye sabi ye punu bi afa ye de bi nso ejare eno tidane da na kanefo no omo wo ahoden meseme na onya 97 esanse so wo be krom na se won kwa ye ma wo se me ho kro
hyehye esan se wo pesa habama ekeka ne ho me dofo pa na den na me no mienu enei ya to ye tetete mpo na to atwena ma yade befo na aba be hia ye kwan mu yi me dofo pa eni kwan se ye to twene doctor se san kofa wo ye nchi enu ntina doctor akeka no bina habama abomo ye de aye time eba mesha na dro we so for ma na agita ene se de na bo ama eka no kidney ni liver a etete ye sebio ye nuane aye de na ye de ye duro ene ma no ba ye efufu ye nso ye ndokodoko de bia ye nonom esan se sebie num eye de ye si ye didi anya apomde na yade e na eba ye nipadua no eso enu nti de na wo beye se wo didi wie bia nipadua no ofa de wo pe na wogya de ompe no enu nti nonom time herbal mixture na ade bia wo nipadua ni ma emwo nipadua no enyi ni nyina empie malaria ju nipadua no aboso ebra ye wo se ye nom time herbal mixture eni esan se ensuo ne toa e na eto ensuo sha se eto se na akwakota tai baby afe na enwura asase efu eba ne sa efin sabi edoso ankasa ye ngata sa atwoku no we nyina etimi epai entontom me no mienu ebeka se entontom ne pai a ye nipa ena entontom eto sha ye nso na edro esan se oba pemfo enumbi na akra wonya 12 years enumbi obi a o ma akra no fo nso enumbi timi dofo pa me pesa wo bedi wo mantamu eni amame esan se wo de wo da wo sa wo benom time eba Mr. Wona wona wonyem ene wona wo ma akra no fo ne akra wonya 12 years enso no wo beye day se wo yo obi a wonya 12 years ko bia otimi nom time eba Mr. esan se entontom nya se wo ka wa na o ko debi entontom so ye wo mu mienu ye won tontom ba ne won tontom bema entontom bema ne beye ni dede na wo ko na entontom ba ne de wo ba won tene na ase abodie masase ne ma ye sase di nsamone ye dia ma bia ka bo entontom ba ma no so ne ka wa unya malaria na aboy wo ka wa eye ne plasmodium parasites no de mo ni padua no na sa parasites iborua ni padua no emu a ekodi nsamone ipi we ni padua na kwa enimu etimi nya akukudu oborua ye red blood cells nim afe na ne ma pa wo red blood cells nim no ye di won nsamone na ye di won nsamone a afe na ba ba ye adepa boni bi kura de ama ye ni padua no eso ni mfa so eno na wo ho no ma se bibia ba beda wani so yellow yes wonya malaria fever ona si nyina ye hoya na na sia ye yellow woni padua ne so aye hoya medofo pa malaria eno no edro betim ye to malaria na se eye time herbal mixture eno nti ko ba bi eton edro bia ne ko pe bi eto enom me pa so wo hwe me se ye number no etwagu ye TV no eso isa sa ha na me bre no esa me pesa wo be fa na be fred doctor se sie no agi nchemu abru me di eso no abusa question bia number no ye 0244 417 669 417 after unso you obi a wanum ato untumi enidie malaria ba so ensunsan so bone ni bi eno no eja wanum tuo etimi ma aduane a wudi ho kra ye de ma o sika da boto mpa so na aduane eno okon eba ne sa na ema woni padua no eni ahoden se wani di a wudi yefuno na bro na ni padua no so di ahopopo kasa cho eba ne sa wo ye boho untumi eni udwuma enyinara enu nti edra me kanfo ede amam na ati wonum amwache osuntem te sada de bena no asan kwan te sa brema wotu eye time eba me cha medofo pa onipa bi ehia so ononom time eba me cha se de beya ya de ekodi wo bi antimi metan ni padua no emu obi so se me de eye ni subue wutie na se ni subue etetewa entonton waka wa wotwe moja na ne parasite ni so ogboro ni padua no ekodi moja ni mu nsamone afe awiade de ebo aye namu no emu nsunsanso bone no etimi ma ye moja esote afe na ni subue aba besua ye so wa hwe anada kope wakwa kotu ahwe baabi adura me kanfo ede amao na wodi atu ani subue no ase na wodi asiesie omoja na eye time herbal mixture obi on ma okocheki ni moja na se ka chwe ni se oh umoja na ebia da 11.6 12.6 no ebia eye normal na iron no na wo from no afa ni se oh eye iron wo from kra na moja wo sora eye medofo pa se wo iron wo from a ubesimi agwagu sesiye die etimede ebre oni padua no atete ne akodanda ne chese ohawa etimede bre oni padua no eno ntese wutie me na se wo yobi a wo awunim so moja so ate anaso akwocheke aka cho se iron no ewo fom anaso moja no mu bibi wo ma me pa cho so ate a eni kwan kra sa ochentwen wo na ase ko pharmacy shop chemical shop and a herbal shop na kwato time herbal mixture bi enom me pa cho no pa wia ne anwumre ebesiesi o moja no ye ka se time herbal mixture etimi ye moja mo adwuma dedo na ye hu me do fo pa me si busa ye nua
nom Jehovah Witness no dodo na esanse na me nana ekobi wo fi ye niase wo se ye niase aye hoya na ne wabo afa enwuram anase koyem obekwa akotete habama na ye grill na so de besi jaso a wo behwe ne nsuo na de gu hunani na ye kokko wono ma enwa no na wo moja na eso waten wasaso ageni moja no back medofo pa na nanom ye na nanom anase habama eye ni pedwere mo adwuma pa ni a wonim se eduro no eye no eno na eye eno ntimi dofo pa kwacho time eba me chei bi enom wala to wala se adwuma yinti eduro anadwo wontimi enna esanso honam nyina etutu me maame wabre ensuo dudu a ato ni nyina abo ama wo kodu fia na wo pose checheche honam etutu opeja wonsa emfa esanse wa aposo eye woja me dofo pa eye nubuna ye die mo ye haba mana doctor wanfa nka me ye esanse hwedi ampo ene di nimde no edom no na wasua nwade nti haban bi akasa wote ene wakeka abom no de aye time eba omesha ene nti sa wonunum bia eboa eyi fin bia fru ni paduanim ema honam ya obi afru so honam reyo wo so wi na opa na wonye hwe kwa na waye boho malaria bia ba abese oso ede awa abese oso wukro ya wodo enche na eso edo woni paduane di adane ensimi enyina fa ko enche edru ebebo eye time eba omesha afe Paul amantem no so osna di kan for time HH eba omesha na sene capsules edru ye di sie ni paduane nkomo ano ede me kire se ye di busi yen immune system afe efi bia fa aduane ensuo mu enframa mu akọ ni paduane emunum edru we eye ni paduane zum lion eyi fi ni nyina fru ni paduane mu ema onya ofa ho edie enije ba ye no nom nyema ye didi nyema ede na woso wo ye e woso cleanse ni paduane emu edru eye time HH herbal mixture anasa ne capsules wo ye oba wa himfia no chimato aba ho esanse ejanai bia nya wonkwa na akoso ba bia ye ho ye nya wonkwa na akọ ho me pa cho bacteria bi won wakwa akofa ama enne ensuo egu enka sabi efi wa himfia no eba ensansa ye bebre e wo nantem ene nantem minua ba na odofo idi mpaso agudi a wonte dem mpaso agro wo enso ede ankasa wisabo ama na on kancho mpaso agudi ede wojo nso na ebifo ahimfia no ase buo emewu esanse ohonum nyina edwao odofo twene ho afiri wo nchen be ma so jo nso a wote ya wojo nso a wo bre wojo nso a me pa cho yo te se de bia kem no ama wonso agene wontimi nso odofo nyinsen edro no eye time HH herbal mixture na sane capsules obi se waka bibi manti ase na so me bre no aso eno nti se wo pese wo te ase dia ene wo TV na wo hwe me wo so no number no egu animu fana ne doctor entwetwe nkomo obi a wotie me bia nyi nchemu ni jie emfree doctor ho question bi na opeso obusa free doctor your number ne ye 0244 417 669 0244 417 669 kai say edino time time that's ene ye besesia makra. Yo, yeah, that's Saint Ebusia time HH herbal capsules and in a mixture and a time herbal mixture for and yena or pharmacy shops and a drugstores ahodo unyabia ebebo pa na and yema akoye ede amount. For anopay ye bana yaba be kanyasem ewo kanwasem edwumedie so yeba na yaba be kanyasem ewo kanwasem dwumedie so. Binu ni me pacha sem kawasem binu ni me pacha sem kawasem otemwa for me buaten kawasem upasantra na sawam kawasem Abza fonti ebeba na yaba beken asem sesia na mamenkwa omano so na mene Mr. Bafo ahenkra enkukudi enkomo yenuanom a womo dialysis ene ade omo ku no ono omo kidney issues ni ade omo ekuo na president da no Mr. Ahenkra, good morning anopay. Hello Mr. Ahenkra, good morning. Yenina ye tie Sompa Mr. For ye say ye benya Mr. Ahenkra wa homa so na Mr. Ahenkra, good morning. Good morning. Bacho tebenga. Me pacho me te wonka pa na pacho ho ye de me hu nshara nya banyame adaro ma metinkwem ye de radia se so de nkwana dom yen anopay ye de radia se pa Mr. Ahenkra ye di nkomo kakra anopay ye ko konfonochi okumase ko di nkomo ye di nkomo kakra o kolebu na nani nyina ene asaso ne National Health Insurance Authority penimpa di nkomo ni nyina akoye dialysis
Costa yate say every 340 Ghana cedis akojina 491 Ghana cedis. Emra mo te sa asemi na mpenifo di kan mo di ho nkomo sa increase na e banana. Yo mira beye Sompa FM. Mr. Inkra. Hello, Mr. Inkra. Debi abusia for yen hwese yebenya Mr. Inkra yi na yene no edi enkomo. Yene no edi enkomo ahoma no atwasi. Ti yen hwese yebenya Mr. Inkra yi na yene no edi enkomo. Na ye hwese sa increment we ya eba yi anyembia no eye mpenimfo ene wo mo edi kan dwendwene ho di ho nkoman sana eba na anase se ne yete kane ba ko bi no a omututu ma parliament semon kolebusi wune ade ma abusafo ye ba beduru eye this point but ene Dr. Boaji da Costa din komo no o se omo ko no makwa support omo ko na omo akwa support omo mame hwe Mr. Inkra said the otemenka mete onka pa mo na mebusa se empenifo ne mu di nkoma ansa na increment ne ba na be pa che there bi omo ni ani nkomo ba de wo mu ni se be bosu ni akire kakra ni ana yinya nte ye se parliament atena se amaji atum se yibetua 491 enye 383 biu enti na aka se ye wa twan yi mu a ye hwe so baba se ebeba na na o chana ne de eno so no yante ho popu ye bia se fiada ye twa mu ya ye wo ho eno po fiada no kwa me ko da fidie no so ameme kwa no pa me wie ewie mu ho be ye around between 4 and 5 na yante ye se o ma sesa bo no de ko 491 nti o man se da ne antas ba ye te ya no se parliament de bibi sa eba be ye bosumi ne akire kakra ni na how are you coping a boy new price ya be mo say minia ye so mu bibi enyi nyankopon ni kura ni mini na ewo 380 ba na obi kura na so ya sene kakra especially ya ewo olebunu na yetimi kokoda so mimi na wokase madaso for 9 years mimi na wokase madaso for 9 years wow. Into you can imagine 9 years mini bibi ya me na wokase mini wo me account oh kafra hello Mr. Inkra. Oh Debbie ahomana saso ate na nka ehwese ene Mr. Inkra nkomo ye bewie na nka mebusa ne se ayese no se ne yedidi nkomo yi omo sa problem ne bie no akoye bebrebe de ade na de ba de ade na de sa problems we eba Mr. Inkra ahoma no asaso ate producers behwe na yasaso anya ne bio na yedi enkomo no nti we kidney ho asem ene yake o kidney ne o liver ne ade no esi ye me ni nko ye niema nkiti bi ho yie pa ye ma ye ni enko ho yie pa na ebeboa yen papa ena nanom o munyini ye ko manim ne ade no enye so mote hwa no nyini ye de ekoye so hu ene de ye me ni nko ne ma nkiti bi ho na ebeboa yen Abza for yen kaya sema no pay lines ni 0551931931 0551931931 and 0548931931 0548931931 my main start and free all the northern regions. Oh, northern regions ni nyina upper east, upper west, north east, savannah, northern region. My main starting free honomo into betimi afre all the northern regions. Oh, honomo betimi afre 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 obetimi afre na waka wasem mame emfa line 2. Hello, good morning. Good morning. Me pacho din de say na okase free hin.
Kasa firi wale. Mama ntie we. Na odi de say. Imana Frimpong. Imama ntie o. Boamah de metimia kan say anopedem tiade petiafu nya. Na de mekan say nam kidney problems are those nyina. Yinu ya ne poison no de kuso no. Eno na di nyina nya na face ya no. Ubia be do ya obedua bibia no ba yo se ni fruit class ni mom de gusto na say ya kedi no enti e best sempani fo mom ni ko sa ne ma no ekuafo no pen bia faso bebrebe ade a wo se ye de gusto mani di be ye bo so me kra na no se nye yi kra te so mon tema brenen so kra na se o ma start dia ba du na ye so ye di na say ya kedi sa ne ma na kunye because na no ma no mo fa no ba ye mu de so mu omunyi che and the young and the person adding Okay. The same for some young be my yes no more and one is say Mate me da say ono so ne de no. Hello, good morning. Me pacho den de say na kasa free hin. Wentimi enyina so. Hello, good morning. Good morning. Me pacho odin de say na kasa free hin. Hello. Adea Boamah. Me pacho odin de say na kasa free hin. Eya ko di any Sompa. Mami tantia kofi ufosun kansa. Atantia sim amiama. Ono no se atantia sim for to Obama no man to Obama no kan to be bom. To ba ko no wo be he na antase for dan ya. Ni nyina asai. Asam to ho. Asam be na gi omota. Nkabi o me di asam na gi o anti kofi ufosun kansa. Over here sometimes atase for dan. Hasri wo boss side afọ mo ko we nye kecha sometimes don for say. Omo nso abama kuku kunjin kan mo si de di na nso ko fi. Maka to be boss sometimes no bobom. Adea Boamah na ku ko isla. Mo nya mo fe gide ni akobapa enter branch election. No de o se wo bebo. Mate, hello, good morning. Me pacho de say na kasa free hin. The family ebe me kasa free tamam. Me pacho ebe mama ntie o. Young guys na say this is what you see sex enhancement drugs. Okay. Especially those made in China. But it's very deadly. I believe strongly that is the main contributing factor. Almost they will tell you but almost you see just to enhance their sex performance. Okay. Those are very deadly. So I think they should look at it from that perspective. Okay. Mate pa also see that was say anger now odi a free air bano. Hello, good morning. Went to me and so ho. Okay, they here. Hello, good morning. Good morning. Bacha Sompa mbese me basibi. Me pacho din de say na okasa free him enti o. Me da che hene me kasa free king keso. Da che hene me ma Ashanti region ye call your the 5 northern regions me pacho me nko in line 1. Okay. 0551931931 0548931931 0551931931 and 0548931931 ye kidney issues ene other matters ufi say opese wudi enkomo edefa ho books ye Ghana publishers nsemo a yedi ho enkomo ene adade ne opese wo ka bia wiki mu nyina limited registration exercise ene adade ne opese wudi ho enkomo bia no anopa mi enkasa 0551931931 and 0554893191. Hello, good morning. Hello, good morning. Me pa chodin de say na okasa free he. Yes sir, me kwame jan. Kasa free echimai. Okasa free he. Echimai. What dey nya hwe ma minti o. Me susu say caffeine drinks are abadwa so bebri one factor. Na nipa bebri so numu nsuo intentem. Into obechiri ne yam kom obe madron so ni sabe jana jina no ho amretentin ansana wo discharge sanema. No correct. Yes, and na a wiki blood and
kidney ne ma unya kidney stones ne sa na ma no nti let's say doctors may advise and I am public education concerning caffeine drinks baby na boys name na yedin ya mefa at the same time on sign no so you don't sort na gadi no be say no ho akopim say e bi benya baby papa bi ansa na we discharge we what take mo fere say don't sort in correct no dey ase no ho akwantintin be 2 hours 3 hours ni na ka ho na e wiki e blood and na ye kidney no so ma dwen chire na no mate me da sepa. Hello, good morning. Good morning. Me pa chodin de say na o kasa free hin. Yeah, Grandma Ponsan, because it's Kitty. O kasa free hin. Kitty. There be minyama Eastern region me ba ho sisi am pacho. Why? Me minyama Eastern region me ba ho sisi am enko the next line oh. Okay. Line 2. Hello, good morning. Hello, good morning. Me pa chodin de say na o kasa free hin. About Thomas in here, Watermale. Thomas Maminti o. Okay. Good morning, Minya. Thomas in here, because free Tamale. Thomas Kasa meet you. Minya na pump it. Eradi adome ho ye na so e. Bibia boko e de machine ma pa mo ye mo man Ghana. Na kaka bese me kan say on my way na nkasa na ya fo ye ba toka. If you say ye ma ibi bia nya so bibi nyanya nko man panya be de tiri mo ntimi ka say he was joking. It just a bibia youth no so who say panya fon bibia nya wo munti mo so fon de matra. Na se wo hwe nipa na ho nye ye ya na se na pom de ya na. Ne bi ho no ma wonye. E no bi u TV a we say e tiri we ufa uti no obada ufa uti bi say sa ne ma nyina e koso. O man panya fon ntimi ka say vice president ntimi ka say he was joking there. That's a man and any pay woman. We are joking. We are jokers. This is a person you see lots of the year. In your leaders, we are competent. I'll bet me a Boamah system. And the health sector, Minia, of education sector. So I never be because of any. Security sector. So I never be because of any. Nina, a health and Ankasanka. To me, I can't make any say, or mine on see a share. Near 20 near Nipa. I'm more managing too. I can't better make canon. You, Mate Medase, also so dear no. I say, oh, Bono East, I have original also so bit me afre. Oh, Bono East, I have original, ubet me afre. Bono East, I have original also so bit me afre. Hello, good morning. Me pacho din de say na kasa free. The patch of solution, the Okay, Maminti on free Zebila, what did they say? I said it. Maminti, what's them say no pay? The patch of I said it. What is this? Uh-huh. This is people. In the mama, I pay for money. She doesn't catch your money. She assumes it's Santo Casamia Babono. And I teach you easy for no. What do you say? We do got some concern on the reality. Cobiaso. Anyway, never really like to come with the group. To which was a window way before and I had to between me. That's happening about the outside. And to that way, I have one. You, bye bye. Hello, good morning. Hello, good morning. Okay. I'm also bet me about 0551931931 0548931931 or Bono East any half regional also bet me abba. Hello, good morning. Hello. Good morning. Me ba chodin is na kasa free he. You from Usu and kasa free just right. Mami ntie we Usu ansa. Good. Oh, just ya no, o man no. Manifesto memo no emwa NDC manifesto memo emwa NPP manifesto memo emwa it is here planning papa it say alan projection ma 10 adiba no it no the stage of war ya try NPP NDC the same thing emwa you come NDC NPP ama
the proper crime. He said, I mean, could you imagine it? Let us say. So, medawase. Hello, good morning. Hello. Okay, when to me, so. Hello, good morning. Hello. Good morning. Oba mpacho din di say na o kasa free he. Efemi ama no twa me kasa slap me. Mama ntie we. Etacho dialysis in sense na me kakaka. Omo mutadi ane wa bonten. Omo panto sa from the kwa omo wo ye no ma yam no mda be ye di ane ni atodi ene de ya le kuye. Okay, ososo de no. Ososo mate me da se hono soso ne de no. Enti obia mayen angles to the entire your kidney, your liver, your problems e wo ho sa no. Pacho odi de say na kasa free he. Efemi ima me kasa free ante bakwai. Bakwai de minyama ho wa Ashanti region minyama ho why me ba ho sisia why me ko the next line so ho. Okay. Hello, Pacho did say na kasa free he. Hello. Hello. Hello, good morning. Good morning, Pacho did say na kasa free he. Pacho Efemi friends, me kasa free bana incro. Mama ntie we ben. Me Pacho na betin bitaw say, ye kasa leader as a chair say because Ghana me we sometimes what you be no can say we leader as a Ghana for your entire year you bet you much church mu pet and maybe na mo church Ghana for me as a leader the meaning of leader because me go say your politicians MPP and this you leaders o me ya control o me leaders if you church mu pet and mo church na Ghana for and say the meaning of leadership as a Mate, that's it. Also, so the no. Nti maybe on so the free eba and no. Hello, good morning. Hello. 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 Oba mpacho din di say na kasa free he. Hello. Edium. Also bet back on 0551931931 and 0548931931 0548931931 and 0551931931. Hello, Mpacho din di say na kasa free he. Mpacho emo wanchi. Na udin di say. Ye kan da pa me. Mami ntie we. Mpacho MPP aban nana bo te me wosie ebuntin to be come ba o me ayi because who said the gas bill can say the petrol cost and it say how much effective free don't be be oh yeah your party na you be pass na yakuma ya you know when people say obviously nana akata and you know out of state for no many of me who no yo mate adwenkyere eno no ti ano pay obi e kana asem. Hello, good morning. Okay, on time nyina so me call line 2. Hello, good morning. Good morning, fire. Me pa cho din di say na kasa free he. Me pa cho ye frame me ashtu me kasa free seni iskejiji. Mami ntie we, mami ntie o. Yo, fire me fa kwanya so na machia Ghana for sabi o maji bro buti Sompa. San tan wo sum ye so Sompa. Fire asema me pese road minister Iraq and so etnesa buni is yes ya kwana de ye kwa efi atebu eba kwame down so kwano nye na fi so efi kwame down so eba kejeji yes kwano enye kwa the road minister say womla na ono so emeboa yes and say buni is yenya die eye yes road minister so wonhwe nani emefe buni is emfama yes and say wo hwe buni is ta ebi fi ababa yi enya dia akwan asem wone ya di yiye kwa ti we de besre yi rata so say wabai wonhwe nani emefe mefa kwanya so na madawasi yo meso me edawase pa. Hello, good morning. Good morning. Me pa cho din di say na kasa free he. About your friend and me kasa free Kumasi. There bio mpacho minyama Kumasi why
Nyama kuma say hello, good morning. Hello, good morning. Me pa chodi di say na kasa free. Bien ko se mo kon kasa free akon kasa. Ba jo so kasa free. Akon kasa. Mami ntie why? Ba jo other my friends so when I oh yeah no pay no. E kasa free fact ne aye politics. Ose dia. She program when on pay yeah share na my no. Are we talking about kidney and now we are talking about politics? Debi kawasem nti whichever angle be our person do nkomo fa bia no yetiu. Okay. Because so then I'm for Asian. I think say you can kidney problem, but okay. The don't also kasa about politics here. Yeah. Kawasem Wednesday you dedicate ma your listeners ne your viewers so issues say so man no nyina opese o ka ho asem no ye ma okwan e ma okwan so okay na order mo na mi ho ma nyina che no me ba cho wa tu kwan yankopon ya doma next week be hu no why do tun ko yankopon sa me pa no ko me do asun je why amen ya me enka ya ho na embo ya ho ban amen ya me bo du pa mo ye amen ye da se Enti ono so ne de no anope line 1. Hello, good morning. Hello, good morning. Me pa cho di say na kasa free he. Yes, na ya. Mba jo kasa free he. Atotrum osila. Mami ntie o esuna phone off. Yeah. And then we go na actually at the deal of the result and then it's not a lot of and honorable for example honorable for example yeah and just have a way every different election yeah it's almost trying that the best now so this is the time the bottom of the because some people are Unkomo no me depa but mente wonka ye ebasa na me ha me listeners ne me viewers no line 2. Hello, good morning. Hello, good morning. Me pa chodi di say na kasa free he. Me diane owa kasa free ayemisu na mi si bisha se FM station mula na kame pe na minya FM station FM station be a mo frequency me pa cho 93.1 okay yo mate me da say line 1. Okay, hello, good morning. Good morning. Me pa chodin di say na kasa free he. FM feeding kasa free sunyani. Ba jo kasa free. Sunyani. Mami ntiu free sunyani. Chawa tiu free na obia. Obia je so. Yes, vice president na okase Ghana no ye di abro. Ye ndi abro ba kokra. Temi ti so timi ka se na mi di abro. Debi okasa so anase bi so amfa buo ne ani di ama no oye vice president of this country. Mr. Oye addressing ye why? Okase peniti se wa debi na yankani. Obetimi akasem yo. Okay, that's it. So I'm come say. One say alawa semna abai bisa the vice president who did a campaign say the campaign the whole Ghana and every ecosystem we are saying that you need any question ka so betimi aye manwasi yo mate mesoso medawase
Medawase line 2. Hello, good morning. Good morning. Me ba chodin di say na o kasa free hin. Family over am kasa free Adea Akye. Ora ma minti o. Me say, master me say soldier for. Yeso omo man ho ba ya say omo so do omo mra Adea Akye me gina kwa ho ni jiska. Eliafo ni twema. No mo gina di omo 200 cedis. Bibi ya omo ni na mo no msa emi wawa. Omo oso mbe gina hin Adea Akye be jeje ye hin fo sika. Timbafo no. Ai. Na timbafo no omo ba omo nkuta krata e kire se o permit se odi sa timba ne ba na. No kwa na eme wawa no. Tibi ya omo ono msa. Okay, Mate. You be finding out why. Okay. Yo, me that say. Hello, good morning. Hello, good morning. Me pa chodi di say na o kasa free. Pacho FM Prince, aka Street Boy, kasa free paga. Street Boy kasa free paga. Maminti o de enye hwe maminti o. Macho, dala de connect the penny for yourself. Akufado over two penny for you when we down, oh my god. Akufado online no ewe ni na online enen pa akufo dia jomai na obunu onya ko ma ni jadu yo ma no ma na ye paka 2017 2016 am chikawo am to be 1 gallon 30 cedi 1 gallon esen to be 1.2 kwa na obitu na juma de whole day upon isi akoto be 1 gallon esen masa timi to be 4 million to timi to be 4 million fanya se juma no no mana ye basa you try umbra na ye bre kusara am you to ntebre so adwuma na ye be ya ye nya ya to adi no adwuma ni ho ti so you to pese ye den. Okay. Do mine ko ne de o munya petra mo mine no mbe tu bi ni de ja ma wo mo to munya petra Mate me da say hello, good morning. Hello me ba chodin di say na o kasa free hin. Bacho, mugendi okede bi mekasa fi Adea Akye. Mami ntie wo mfiri Adea Akye na wa hen. Bacho go half me. Go so wo ho. Half me. Okay, mami ntie o. Bacho, emi aba kon every year I ka say, o je so na begina no wa do mo jiji Canada de. Adea nan ka sa Adea bi wonu na so ntia se o so de. It's sana ubefre TV sana sasa nsaya wafre ntesa okay nimbe na ade assignment tesa okay ni wono kana inimza ento no ta okay na cheche mi mu kakrai o se aduma ya no bidu mo ma omuni pite kimajuma ya bidu mo omuni pite nto bia kilu ga for the den ko sende ni ade ade na isa zo na ma ya friend say asuje for we dey boy ho ban asuje for ban ye ho ban no ma be boy nyete bia o me disi bia to no cre jade do no ma unima friend engo mo ni ma tara te yisa Mate me da say pa for this swift response ya we dey amaye. Hello, good morning. Hello, good morning. Me ba chodi dey say na o kasa free hin na me nkofa ma me abi within the Maxwell, the Casafia Akumaso, and enterprise. O kasa free hin? The Casafia Akumaso, senior side. Okay. Mamintiu. Oh, and I pay the mechanism Katrafa, a kidney problem, and our can wasn't. Mu. Mamintiu. A young guy, they were almost 26 plus. But my job, Madame Fubis, no war, or the master side. Miss Don, it's a so bad channel boss. Right now, I know because I get a kidney problem. 25 years old. Our kidney problem, Sisa, what you chianti? What you chianti drugs and inside 25 years old. Oh, when your kidney problem. Yet, who the picture? Now when you're kidney problem. Now who the picture is your boss? Go near this mama girl. Oh.
young boys and young girls in Abana, and he's any year dead the door. Mo, now you fat drugs, and you really say, oh, yeah, Gaia, man, now we are 1 year, Abrabon movie. no credit. Ama you to me, yes, say a hold the door. Oh, yes, say. We be saying to somebody, I want you to say, yeah, young guys, yeah, force you be the demo, you. About the Walamoana. Mo, I need to show. Boss, my mean, die will not be some grass. Mate, medase pa, so ye young man na. We are so concerned because unim ubia or the shisha semsa na and then life aye basa. I was for me and come me a bay ho. Yen come me a bay ho no na yen kudin komo and fa a bay heba clinic omo ejumedia omo edie ho. Debia ba idea dwumadi sha wonsa wo ka ye ho saa sabre wo ya sa jeni ni awonwade wa be heba clinic ko awrade e de wase ye bom paye na no pe to nsa fro sebra enkomodie mu na wa be ka hye wo ma na wo mra na be hia wo na hye wo ani onyam wo mu hu se wo ye nyame a wote ase we ni e be sa wadom nti amen amen anope ye ba ya debia asamda da ya ayare satumi a onyankopon na mane nsa so di adom abe heba clinic ansa nchani na momade esie da bia me kan se so bi ka so ni Yesu ba ya pa Sompa na eso me ye bona senduam na osan sore na no no bia ntimi nya bia nti abe heba clinic di Yesu anamo achi ona de numu asam o kana sanchani asi abe heba nso odi edro no tarisi apa na sanchani asi eti yare ben Mrs. Secretary nkofo abo ho modi aso mo beye bi nanso awia a kire no omasa de aba Mr. edi enti na wo kwose wo brebo ansa na waba be heba clinic wo abe heba clinic Mrs. Secretary the whole world awia se asam na America minka Ghana na maka kumasi a wo de wo pa kire se bi obi abeka bi ara wo di akiri Mr. brebo ho asam mfani agro wo ba ne wo obi anya sa doctor ne hye Mr. abe heba clinic Secretary ewiase nyina asem na America sese bohu modern na Secretary nko ade a emane baabia ma bibi nsi ansa no abeka ma me abe me pa acha oboame eba sa ebe hawo Mr. Etwere the whole world nano mempanifo a omo wadim die aboma so se etwere eni hwehwemu obi ba ma mi sade ade oso antiase say ya jeni cast ya jeni normal bebre mponche ni nwan ni ade mfie bebre ma ne ba ne buru mfie aduonunum still ase mfie nsia wa bresa oba be heba clinic na me ma ne stop aduro bi a wonom na me ma na aduro no 40 days na me ka cha ne papa say after 40 days yare na mbebiem 40 days atwam 3 months atwam 4 months atwam na papa ne ka kira me say o pese okọ hospital ko bisa doctor say yare na ana ekwa mpa Sompa na me say oh okọ na doctor say oni bia yare ni free e ba ye be ye ni de si ya we de man nkan kiro now o say na me say ja kro na o be say usika be say wa o say debi ji say doctor proof say yare no ko because emma de but asemisro yade akola wanya mfie nsia yade aka no abesi mfie aduonunum na wo just 40 days what me aka chem say yare ma me nyi ni papa te me ko hospital na me se kwai eno okoye okwa no okwa kacha doctor mo hwehwe me ba no mo se twere no kwa asmo from me kacha me say doctor say atwere ni hwehwemu eni fidi e test twere eti wo pa koma me abe ho no nkyere odi enti a etwere na temi akọ simple osisa na doctor ne ka kire no eti wa wo ba twa na wo ji hu me na aginye fa ne bra keke na ho nto wo de ne be kwa fidie mu abrochire twere ni hwehwemu ji abe heba clinic pe ne bo dura wo de kanu a ba bia twere ni hye bia wo be firi mo mani pa na de ne ho eti me ka cho se twere wo pa wo awo de
enka ye hu nsenka mfidie betimi aboa na so ntimi Sompa 93 ebi wo ho no ma fidie bebo ebi wo ho nso so a na eye bibiduro na betimi aboa ebo ha na ayi no mu asi awutwa no mu asi efia ginam nsu fi ginam nsu ahia ginam akora no nyinsan na obewu de obeye biara akora ne bewu wo ba nsu ahia na ye hwie firi mu no me ka kira wo se afidie bia etimi ntwe sa nsu ne firi mu je bibiduro ba ko pe me nka haban bebre me se haban ba ko pe ene edi ma wa nsu ne nyina be hwie guo ama wankasa wodi wani ho ade a egu a wodi ma nti wuntumi nyinsa wonyinsa wie ya so eno ano no nyinsa na nsa ibium na se nipa bi fi ama no ne bai se awo no ma ya enyinsa na asa nyinsa ya na asa na be ka kire wo me se eso hie bi gina baabi wo se da bi doctors ahwehwe mu a hwe ni wo na me se okay ma me ma wo duro yi bi na hwe se nsuo na be hwe afiri wase aba no eya me na me de begu mu a wo behu mede man no 3 days oba o se mama nsu ahwe gu me kura ka me na ho na me na ho hyehye me na me se na akola betima da sansu ahwe we mu eti bi ka kira wo se wo pawo na wo nyinsan se ya abe heba kan ha wo bebre just 2 months first month ebe me odro second month ebe wurum third month wonyem na wo call baby obo anu anyinsan na roba bi akata akola no ho na akola de dem busumi bi obechima wo se me busumi pa wo kakra bi ayesi bibi anim obeba na akola de hye ba bi a bibi akata no so ye wade ede ma wa ebe yi akola no ho no ma no ama akola na develop wo abenyini abeye eba misraw entra ho na nkasa bi dem nyinsa na asem nyinsa na asem obra ne de se twam wie se wo nya omondo post na wo nchime biemu a abeheba kan ke yentime mmoa wo eno de ya fat obi ka cho se watwa abra metimi aboa abeheba kan ke yentimi emo bra wo guso chima ne de abonene ne wiase wo ye bema wo ntimi wo ba obo obeba no obe check ne ndiama na 00000 na so ma ne yiri no munduo na ne yiri sanduro misrawo bema ka ho bra ne yenhwe se 0 a ne ma 90 nka 0 no ho wo na wo de 90 do ka ho a wo se no ma bebre a oba ne ye ya na fa entafo na apa unsabeka ehina sta na apa unsabeka eto pawo abeheba clinic sensusu yare biara ewo ho na mentumi mbodi sabri ni ntia me so abeheba se cancer nyina yesa o yakasa o kidney nsu abegyina mu abeheba clinic tumi man nsu ni film liver na yesi nsu abegyina mu etimi hwe film leukemia in the blood mi pa chaw yesi moja ni yare bia bam a moja ne se hwe ni ma afoforo ye hwe ni ma da ya hwe ama afoforo da na wo bewu bra yenyi sa yare ni film na wawo moja na nkasa en develop na nya bi na fatena se because obi moja de untumi fatena nyame abone sa untumi fatena se nkosi awieye omo boy ho modern so mba boa ye ne yatumi anya nkwa atena se na nso se wawo moja ntumi ye adwuma ma oni pedua eno so boa wo mo ama empany for doctors o mo adwuma ne yesini aye mmere ma wo ntumi srawo brani amwa na sa ayade no ye empany for ye bi yenso ye mmoa na mfiri ho na yade na ebu ha na ye nsan yade ebu ho no ma eye virus bi sa virus no nru a ye de tu sa virus no enya ba bia na bi wo ba na ye mmoa no firi ho na ye fi ni firi ho a wo benya wa ho den misro yade bia awode efiri ba obi ka chansa me de pressure ma no ma duro mfi aduonu adai pressure me da bia me ka sa pressure ye yare pressure bibi na di pressure ne ba ye said de loadu car na buru so ntimi mfro popo no sa na wo ni pe yare bi buru so a wakoma ne ntimi mfro popo ntu benya pressure wonu ma dura nkyese yare no ko brani ahwehwem ne yi yare kro no mfiri pressure na nkasa be ko wo ye diabetic na bia wonu diabetes eduro diabetes bibi na de ba anu dia me kan se abeka chem se me boa na so omo mba o ma betas fa no ye yi sa yare mfiri diabetes na nkasa no wo ko no baby ntimi srew wo se che yare de wo ye de be ku be sa wo ye mo niama intibra na ma me de to scream isu ni srew bo modin anda fa na me 0243 345 392 0243 345 392 050 64 208 pa to so pe WhatsApp dia and 050 no 050 64 60 208 WhatsApp number opotimi akọ Facebook baby abe heba clinic ya wo kuma se tan so apatrapa new site that's right udu apatrapa junction na Ultra University of Winneba County na
ya fra ho TTC na wotra ho a junction kase bi wo ho no mo ansa na obedu ta no so kurum ya fra patrapa junction wudu a bisa mami abe heba clinic obi abekyerew hwamata de yi se wo ba no hu atade bi wo hospital wa kyere se ehwa anu wa bedro no na sa atade we bi ni ho a ebia ne de akyenkyere bi beda wo kwakwa da bi mepa chaw se abe ninsa chani ni awon a nyame na mo no so ye nti nkofo fa ne di ye adwuma mi so hwe no wa anyera wa bra apatrapa new site ho da frame sa na mesi a media to screen isu sure da fa ma onua bi gonorrhea how hepatitis wako visa yeso wo hepatitis bra 2 weeks pepepe wako abetwa visa no wako baby e di entra e chese hepatitis ne beko yesi ye ko grow no ho e jesi ye wo prostate cancer wonti me nwunso na e bia de rubber ko hye no adwunso boja ne yawo ne ade a wo be fam srew yesi ya pa bra ya ma wadra ma wankasa wadwunso a enye bibia na be hyew amadwunso na ba eti bomode na bra be heba clinic sanso so dwunso no broso woda wo na eno adwunso abroso abda eno so one night second night no samienu ana abetumi abadwunso ba kokro ebo okro to me da na onwunso pro ana ache eti me pa cho bra syphilis any low sperm count say stomach cancer no mani ade nyina mesro fibroid de ye mamojantu enu abefiri wa moawo 0243 345 392 050 64 208 so me to me kan ya re ni nyina number so up WhatsApp dia 050 you swear no 050 kan no 646 0208 bo modern afa no fa WhatsApp so Facebook abeheba clinic misraw bibia wo pese wo hu fa abeheba clinic ho no wo de fresa na masi osade ba just kokoni adro ne de frama wan no bebre miniamede obesie nie misraw frena masi na bra ensanchani bebre wo ho baba be hu abeyo won anopa brantam ne mompaye ye bompaye ndia honhom ne nyina bedwane ama o yade ne se honhom yare kra otimi nya adwuma ye do honhom bia ntumi ntache bra na me ma haban de bi nkwahye osum yase sante sa so a wo de ginya me a ya som no ni di no be hye no hanu nyama ma wo so ye nyame a wote ase erade nkronkro ye da wase na nso wakasa fa ye hu ye da wase se wo ma waselect won se wo be gi wo mu nkwane de wo direct wo ma mo ba so we do o macha be sa wo yare no enu ni sanchani a wo ya eye nwanwa no boa ye wasa akwan so ne do bia de aseda ma ye da wase anumura se de wo ya mayen sa wo Yesu din mu amen amen enti ma mi abe ho no mo na ye ko ye akwa pedu papa anom no na ye de toothpaste any toothbrush papa na etwitwi yesen Yas toothpaste any Yas toothbrush no and a de HES no or the Yas toothpaste no eto so your Yas total care your whitening toothpaste and your Yas herbal or honum ningina or the choose no about pa ma seno e pai fita kama you do domne junction so e clear wonum ete e shampoo Yas toothpaste and a Yas toothbrush no and on your DHES 050139 0337 050139 0337 St. Louisa local rice and on ye die medical catcher say yania ye di St. Louisa ye de ayawachi St. Louisa local rice ya ye de aye mutu St. Louisa local rice ye de aye jollof St. Louisa local rice ye de aye chese mutu ne rice sotania de adeni di ho adanse ese ja ke mu ne de pa eyi ntian kama ne sa so hu St. Louisa local rice no ne moa sese obie die he ura supermarket bia wo se St. Louisa local rice enya manfo de no a ye rubber no de sigya so na ye debi St. Louisa local rice de kama pa ye die bi local ye kama fiber no wosoro e be sa bo ni pedua no obia timi dibi obia etimi dibi St. Louisa local rice na say omo ye aduane or restaurant ne hotels akese okwaye omo koye aduane ma manfo no eno a na say obia e de eyo mesro so per bucks ne be 10,000 bucks o per 20,000 bucks o per 1,000 bucks do obia o pe bia na ofre 0543 43
5746 0543 435746 na St. Louisa eje osom ye koma mi abe ho ma mi abe ni yete ne nken me se yade ne se ye hunhumu bonsam yade ofia ba funkrasefo no mo so matosa yade ne de amawa o se bra no mfedru nkan empa ye no ura ma mi abe ho ene se yade ne dwane e de afri ni pedua no eye befo akwala no a wawo no no ocha ye se ye wo ye nsuo ba wo ye bosomba wo ye begina ene hwan fa akwala ne ko 2 days 3 days munza akwala no asaso ejane naso bio ma mi abe wota no so patrapa new site hono mo a friend 0243345392 0243345392 Boris B BBC Boris B BBC for nenkoko no na ye ne a ye bi weekend ni ade stew she fridge me nkwan she fridge mo ye jollof a na nam na she mu no udi ho adanse se Boris B nkoko no de anunsu ede pa BBC eye fia akoko eyefia akoko nya manfo de no de si jaso a na etitie ni bia Boris B chicken Boris B na nkoko no eno ana yedi se ne yesi aye no soso no obia timi wibi yenuanom Muslims betima wibi yenuanom Christopher betima wibi yenuanom so hu obia ebetimi awibi okwa open sre nko ano a drums no open no nko de bema open wings no greater than less than no a eno soso ye de bema open bono nko de bema open chia ye de bema so hu Boris B de akoko fie ene honum odo ani kire bantma presby sorry no opposite ho aswanse market so honomo Santas runabout unity oil na or Santas runabout no the opposite so okopoku trade na duma obenya be SG Mall Tech Top High obenya bi na fe shell body junction ho also so obenya bi 0544 444453 0544 444453 New Z natural mineral water say nsu a yenom eno no New Z natural mineral water kan na manfo adu yom say nsu we fra broche neba kuma say ya Ghana he ya brema ya ena eye obibini Blackman Company Limited ayesa nsu we ede amayen New Z natural mineral water for nsu no ehun hia se fridge ana se we go ice cubes ho na ye nwuna ansa na watimi anom eno no so ho dia factual ammonia dia denti o ma so a se ehye se ye nwunu bo gra ye o wa Jesus se nyansa ni ya wade nya Michael mo de bi so New Z natural mineral water eno a na say ye no ye oye wedding oye party occasion bia so any New Z natural mineral water eno ni nsu papa akwala ozie wonso bo ese nkwala ntimi nom ena wan New Z de obi akwala ya wono foforo kra de ma na obenom so kama 0244 6202 94 0244 6202 94 Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital abusia yese bra yenkwa na West Africa say ya me tumi krata ya de ebibidro esa ya de Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital no a bad stroke ye betene te obesa siuda dem obesa soria nantibio obesa kwa bawate we ye Aiming Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital e ba say bia oba ne bema mo pa wo a oba wa hinasa oba wontafo e wo Aiming Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital e ba ya de bia ye say ye kwan chronic etel so a wa kwa enkwa for nichire Aiming Scientific Herbal Hospital na Dr. Amin Bonsu was allow Safi na me ene yara safo yade ni bedwa no watchma techiman watra so fulai watra kwada so na watra su yeboa tano so no branch or left sa na oko eye Dr. Amin Bonsu wono mo friend 0277001234 0277001234 enche bia na yete time herbal nka time herbal mixture malaria no asiebe tutu na fe time HH herbal mixture and then the capsules no a boost immune system no e ma no kra de mo advantage de mamo no e ma mo junction ne so chikama e ma ne ye frem de sort as here time HH
herbal mixture and then a capsules and a time herbal mixture and only have malaria fever no 82 ase ediama wo Food and Drugs Authority impeding for John Matum and until na wo dwaso 0244 417669 0244 417669 Dimpa Natural Health Dimpa yesi ahonya yesi ye de ye hospital bakwa ye expert in stomach ulcer emfa oni mfidodo a wakon yade we ya enkoye emfa oni mfidodo a yade we ya tena wo so na watini a na wabamu eyebu Dimpa Natural Health Dimpa Natural Health abusia for nichiri atena ye wo dichem so baby akane na menshia health insurance wo no ehwa ena Dimpa wo yese eye peptic ulcer eye gastric ulcer eye duodenal ulcer eye acid reflux chese H pylori ene die hen foni echre Dimpa Natural Health Clinic na busia yemfa drun kan yade ne bedwane de afri ne padua ne mu bebia yade na kwakote bia etoda wo yem ya wo ya etoda wo bofunu etoda na wo bui ano ya wo ya etoda wo chi uti bedwa wo sa aduane to yem a na giregina wo bo na ebofa so stomach ulcer no so hu una ntika krabia no ani so briu abusia for ni chire Dimpa Natural Health Clinic ye ntu asiema 0245 118434 0245 118434 Fibo Ventures the asphalt toothbrushes abegwa so asphalt toothbrush no ye wode ano odin ene ye wode ano omre so nti se ne osipo de ne bia onsabeka Fibo Ventures for ene de abegwa so ye wode ano odin ene ye wode ano omre ne ye won kwala so de e honum ene ye de Afi Fresh herbal toothpaste no aba eye herbs nko a enu nti wo de to sene so a e ma wo sene hoden a wo se no enko keka de keka kra no a e ma hode be ma ni gira ma utimi bodompem renamwa ne ade a Afi Fresh herbal toothpaste and asphalt toothbrush no and one ye di twitwi yesen 0535 4522 63 0535 4522 63 St. Andrews Senior High School womo eba ye school placement ni ade ne ho adwendwene ye jai if say omo ye suku a senior high school courses ni nyina wono eye bi omo teacher for ni examiners a omo nim de ko ene ne eba nyina your boarding facilities wono ma ene memo a ye de nyamesuro ene tete nkwala no nti akwala ni mra empia bonten a onko university no nge say oye proper grown so nurtured a adulta yede no ema wo 0244 696911 0244696911 na opad mission dia ma oba no ewo eye St. Andrew Senior High School afa ye ko Dr. Mensa ho wo se odehie no a wo se wa rensa wo se ye no odehie no a wanum wi no a enu nti ontimi nyae wanum shisha na wontimi nyae cocaine no o ya da ne junkie no wo se fa ne bra no mfa drunka onko hu biu wonsi hu biu bebon no onko hu biu ena wo obi asika ntimi ntina wonsam me kasa assault mase sika ntimi ntina wonsam agiso obi amo sika sefa koye adwuma unhu ne odi sika ne beye na hye Dr. Mensa say watena se o santasi kuchigris de poninchen hono a uyo bia sika ntimi ntina wonsam odi hye bia tonsam na orensa eseya santasi kuchi gris de poninchen ho a ana odi Fred Dr. CCA 0271 173551 0271 173551 and Dr. Mensa eni enkomo anopai kanjeni nsuo na yenum mese fa phone no ne google the health benefit of alkaline drinking water and I say health benefit of kanjen drinking water na no oti adanse na manfo edi de efa nsuo we ho enya sem ketwa kra say the water of the moment so alkaline kanjen drinking water da bia me catch say na yeduane ayedie yemframa yenum yemframa yehome ene nsuo yenum nyina koye ndrunko a unya kanjina na clear system ni nyina basa so ma kidneys no ene o body no nyina hoden ma ne function kama so hu enti kanje nsuo de abusua ma ne mel ne no nom da ma ye fresh de bia ya branch de bia babawa na wokọ 0241449191 0241449191 Dawood Eba Clinic abusia kohona diabetes ne nwane kohona pressure ne ntu kohona stroke no yentu asema okra kohona kofa wo ntafo
wahina sa ene wo mane nyina e ho no mo na afi ko na stomach ulcer no asie entuma o joint pains ni nyina Dawood Herbal Clinic sebra na yentutu asie ema ye de no bi so abadwa so ama Food and Drugs Authority mpenimfo agiatum Dawood 360 capsules uyobi a osisita ya oyapa sasabrote oso a abuzianfo onya eye Dawood 360 etu ase de ama na afi Dawood ointment no so no uyobi a wo joint no etutu pa foni ekire ejuso krapa haya na Dawood Herbal Clinic doctor on transe na onyini nyina mfiri wo no mama inroi Food and Drugs Authority mpedimfo agiatum 0241244012 0241244012 na fe ye cotton sack electronics onomom omo na aso yasene ema ye de birthdays no ebremo anopei omo ena eyi omo aso yasene mu ama omo yo mate Tony Sack say ope fridge papa ope TV papa ope air condition papa ope washing machine papa ope gas cookers papa microwave papa rice cooker papa blender papa kettle papa any television papa ne home theaters papa ne irons papa Tony Sack electronics Tony mesi mabere wa wo gri to hu ni TV asay no de da meka ne da usu yo Tony da so etu do ani kire dum SD Karam prisons runabout no sanity to send your call Sambra restaurant no obu se boho kakra property electronics and answer do ani kire edum Malcolm Dine foforo no ni opposite so showroom kakraka ewo ho no Tony Sack Electronics any nin common 0244119236 0244119236 and 0204292424 Tony Sack and aso yasenim ema ye de birthdays no bremo okay mate me ba your birthdays na ready yenko or say happy birthday to Prosper Nketia a community police officer Tema Tepa Divisional Police Command from Ernest of Tepa. Also my happy birthday to Queen Marisa from Fearless our Amstead. Also my happy birthday to Christian Opoku Ajiman Christian Okri. Happy birthday, what a bra penny, Yankopon Tunkonem, and Quatintin one fan no more. Oh, yeah, NPP communication team member, Ashanti region, Christian, happy birthday. And happy birthday to Reverend Alex Boache Ajiman. Reverend, happy birthday, wate, Yami Onshraw. Oma nwosra and no so papa me ba kuma by election oje me feel so na me sa ba besra ona ye sofo pania or that Spirit Life community ano ewo eye kumawu ena kumawu local churches nyina ono ena ye chairman edo ma no Reverend happy birthday ati and a happy birthday to Shelly Men's ewo eye Santase Kokoben kechire obi so ma happy birthday and a happy birthday to Nana Yaw Asante God Gift o eye aguna moso o ma me comfort boache awa aguna so ma happy birthday and a happy birthday to Obrempon Madison o Ankla Owo Asokore Junior also my happy birthday and a happy birthday to Lillian Ajimanata wo Good Shepherd Catholic Church Adwato from your friends somehow a happy birthday and a happy birthday to Ekia Frimpong ewo Asokore Mampong Municipal Assembly yes ne your birthday Ekia Nana Kwaku Bofa of Opimso Radio so my happy birthday wate and a happy birthday to Mercy Ankoma oh okay Mercy happy birthday wate Mercy ye administrator ewo UWAS Opokuware Senior High School from Opapenua Franklin Okachechie Franklin Opapenua ho eni ye nyina yesi mo happy birthday wate Mercy nyame unshira yesi enura akra na your birthday usede nyame unshira pa and a happy birthday to Mrs. Grace Boache Yadom happy birthday and a di chatwo ni nyina
me papa Apostle Frank Osei Apostle Frank Osei ene Apostle birthday papa nyame nhyirawo engosra ne nye bebre emuso sa ona yesofo pani a oda Victory Charismatic Chapel ewo Patase Police Depot no echiri honomu a da biada oti papa nka enwumre bia ewo afidie so papa wo manyina ewo fia yesi ma happy birthday Apostle Frank Osei papa nyame onhyirawo pa abusafo dia akadie ma memfa ma munyina ba bia wo bia frɛ ba bia wo bia wo Ashanti region or Western region or Western North or Greater Accra or Volta region ba bia wo bia yen frɛ na yeni enkomo anope kwasem frɛ na ekawasem anope 0551931931 0551931931 and 0548931931 0548931931. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Epa chodin di se na kasa free. Hello, good morning. Epa chodin di se na kasa free. Oni abema ba kope opeska gude enem do be pio mo kwada so ya. Agude ma mentie on free kwada so he. That's the power of a for video so fancy modu and come the next president of the Republic of Ghana, His Excellency Dr. Elijah Mahmoud Bawumia. Papa, ono na yede neba na waba betu another new planning in us. What's the education? Free education from the kwa. Ewo university, so breye ni anama o madi dem kakra physically challenge. Of a way as Sompa say na yejitum. Essentially wo kromo yenwa yinima wo china yenu anama o madi dem physically challenge ni disabled. From it's your president obeba so de ayi obema tem for free university education say na na do da ko fodo e free senior high school aba na ndc ko no motivation mo manyi no mo school free of charge ya na tim say aya sempa kompa yan kan bi eti ma ha manya ndc o mani so di mo pa ni say obanka opposition leader for opposition for 8 years there enka what your homework here because mahama yobia wadi assemblyman wadi MP for Bole Bamboy for 12 good years offer at the time oko any club for the Bole Bole Bamboy any more than muso yeah observe hello but what did is an akase free so we didn't put you back it because a free column but your minti we ba na ye ntientiam amaye why nana yes amasa me party se Ghana oh ebi nka bofo na koma shikroni nyina na ke nyina na koma se kroni bofro eka o ma se Ghana kroni nyina na ke nyina na koma se kroni abafa be kroni fra maye na zen kam no mi oni ngia mabie mo ya mawiase bio ana ye ba ho ye ko ye nyina ye nko sa na bofro awofro ma ye Ghana problem ohu na de kasi ka sorry a ke to kronom ye do 10 cedi do numla ade obi anya ni nua no osisi no diga wo mesia ke nya yeko na ga bafa be kroni yi mate ono zo ne dia no hello good morning hello ontima nyina so ho hello good morning line 1 okay hello good morning hello good morning me ba chodin di se na akase free Papa Veronica fashion as kwa mampon. Verona ho ye. Nyankopɔ adom me ho ye pa. Ye de rade asia no pema mintie wa. Papa ma se me se ECG for. Ade kam for ya yo modien. Ye to light na atom. Ye na wo kan say. Ye to light na. Chacha ye de you mo botie obi a na wo ta kwa charge ye so wonu mu boarding. Papa, if you for your slum, stop every madam the play as a common poor dear, you need to quench our Mayasa. Papa, my uncle, they told me, yes, slum, yes, some higher the come for. They did too money, 1 hour for an casa. Or maybe about 2 a Juma, such as for the Baco school, a school in any one so change, they will share Juma. Need from class on Toby Mano.
enti ya so mo say ya yesu adwuma ne ya mo ma ya adwuma so ne ya ne ya ba be show mo na school no wie kura wutifie ya da maso me so me da say hello good morning. Hello good morning. Me pa chodin dey say na o kase free. Me kase free tepa bum. Mami ntie we free tepa. Me pa cho me born na do me ba omi abato o dunuma mo de egbe otomo amoye. Me bomb pa say na do bit ba me ba no wa be kwa na do nipa eduma pa na wa ye ni. Yo Mate. Hello good morning. Me ba chodin dey say na o kase free. Abato your friend ba me kase free na pontia kan. Me ba cho mami ntie we. Me ba cho my last lesson my name after me before Meska you know say G to the family so we see more chat in yeah wasem ne maintain you nti se ka ukosa ba bi wan ke bebo me. Hello good morning. Morning. Me pa cho din dey say na o kase free he. Yeah, free man kase free man. Ima kase free man so mami ntie o. Me pa so me ka kasa isi di fono. Okay. But I don't mean you cry. I didn't know mood like that. Don't know mood to interested yeah. What to say now but like one man no more do. Almost for no do. The more money can found money. Okay, Mate. Hello, good morning. Good morning. Me pa chodin dey say na o kase free. Me ba so me dia ni kindi na so hele me dey man stop this but I we have to person. Mpa cho mami ntie o. Na bo my da ta na pay what da it. And me na pay na pay about just not. They make us say hello. Honorable from Paul. Yeah, mente. Hello, good morning. Good morning. Me ba chodin dey say na o kase free he. We did this week at Amon Kansas Amiga if you say the chicken crown and another. The man of our bar association now no or Kasa Amon Kansas Maninte. Mate, abotre. Hello, good morning. Hello, good morning. Me pa chodin dey say na o kase free he. But your family watch James Angel. Make us free man swing. Mami ntie we boache. But your American say your politicians never told me say this coming election 2024 December 7th full. Yeah man so for 77 young way any man koso. Omo bu ya kwasi ache. Enti operation no road no go to adwuma. Yo, Mate. Hello, good morning. Hello, good morning. Me ba chodin dey say na o kase free. Now din dey say but let me tell you this week na o ka de enka ne e be chemi akwa na me yendai. I mean ka de me trust in me team. Aha. And now when NDC come on ka ala bit one go no. Na ani na bi o ye wa hapo. Omuye but then come make us way you am for respecting. Nti no nyema bi o ha you guys wey omo bo police dia no. Omo wa say na me go election when you say me bi link bi o bi na ho tuna no ma so mo mo. And no more did what have mo ye. And the best thing is na for respecting wa ha for you. Only the kind of mo bi ni say is playing in the about. Okay. No mzani mani there. Mate, me da say hello, good morning. Good morning. Me ba chodin dey say na o kase free he. Yes, I am kase free baby. Mami ntie o free baby ni Isaiah. Okay. Me ka say man dey ba no ka about education. Like for education no obanko we na hu say free. For education there. I'm a second say ye na mbankan ni bi ba bibi ni kwan so a. Ni a sebe bubu portraits ni akọ sa anwea be go on no ba be fa so mo ba de bi omu. Ti jini se na de bi a ye timamfo ni ye no because
Omampini by the neck on a stuff or any better good answer near any camera. But more cordial, the head of any kind, who you do about to the head of Kana about my penny become high, more Philip Kana camera. Okay, Mate. Hello, good morning. Hello. Hello. Me bacho di this now kase free. Bacho, the family in an apple, the Calafi Blue is in Gaza Franca. Mami ntiwe and anapon. Bacho, I'm very thing I say, this lady, before Mazan Yate. And she is a no good, and of course. Yo, Mate. Me say. Hello, good morning. Hello. Hello. When to me and you so, Mami Nkwa say, hello, good morning. Morning, no, Nasa. If I told you this, and I can say free. So, Mami ntiwe. Hello. Hello, Mejido, hello. Me pacho mi tiewo. Yo, Mata, good morning, Apone. Apo muye. Yo, DJ Nkuto, Tapra. Okay, DJ Nkuto. So, director, this time the baby, no, I can tell you more than yo. This time the question, I am going to write, Omadum light way. Well, you like to be supporting the part that you know. Now, and then you're more question, and then you have to last you. You can get you to last you. Which I am getting now. Look on, you two for the element. Then we get Yano. You two for the more. I give me the about my idea about it. I give you a baby, I give you a point of blue. I give you. Mate. But yeah, kwe mamenka mo se Nyankopon ya adomo a weekendi na lawyer John Kuma na ye no eba so wo edwoso. Lawyer John Kuma ye no eye weekendi na okọ eye edwoso Nyankopon ya adomo china Thursday a omo ekire se omo be vigil. Omo ebe vigil enwumre no ede ahye Lawyer John Kuma, former MP, edema adeshia we joso abaton pesua so Nyankopon ya adomo a omo ebeye vigil ede ahye na munyam eye echina Thursday na fi Friday, Saturday, Sunday na yiyo no atoa so ewo ejoso enti Nyankopon ya adomo weekend die eni nyina ekire ejoso abaton pesua so echina na Lawyer John Kuma na yiye no basonti I say, just say, a nipa, around for near the idea rock cream one weekendy, and if only river cream one near the idea, you be the actually. So you be monitor situation or CDCTV and not your mammo. I was a former member from Muncie, Dodo Akunya.